Salawat dan salam insyaallah mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian, saya tertarik tadi dengan ucapan Bapak Kepala Desa tadi. Kepala Desa tadi muda orang gagah lah. Mana dia? Menghilang orang ganteng. Saya tertarik ucapan beliau, kita mengadakan Maulid Nabi bukan sekadar seremonial, tapi harus ada yang dibawa pulang. Ini mantap. Oleh karena itu, saya mohon ibu-ibu, bapak-bapak, janganlah kita bersaing. Tadi ibu-ibu bercakap, saya diam, karena saya tahu belum masa saya. Sekarang masa saya bercakap, ibu boleh diam, boleh. Ini harus jujur. Sebab nanti kalau semua bercakap, macam mana nak bagi amplop? Satu je amplop, cakap ramai. Jadi ibu-ibu, jangan nanti ditanya suami balik, apa kata ustaz tu? Tak dengar apa? Bukan tak dengar, dia berbuat. Ini bukan marah, bu, bagi tahu. Boleh kan? Alhamdulillah. Saya tahulah ibu-ibu sini bagus-bagus. Lalu apa yang akan kita bawa? Itu yang penting. Kalau sejarah Rasulullah, bila lahirnya, siapa istrinya, apa dah kita dah hafal maksudnya, ya kan? Tapi saya kesempatan berbahagia ini mengutip sebuah hadis. Saya ambil dalam kitab Nasairul Ibad, yaitu sebuah nasihat yang bijak. Inilah yang akan kita bawa balik, di mana Rasulullah SAW bersabda, arba'atu jauhari fi jismi bani Adam. Ini ilmu yang kita bawa. Ada 4 perkara atau ada 4 benda yang Allah berikan kepada semua anak cucu Adam. 4 mutiara namanya. Jauhari itu mutiara. Jauhariyah, kalau perempuan dipanggil apa? Jauhariyah. Jadi kalau ada nama perempuan tu Jauhariyah, itu mutiara lah. Kalau laki-laki Jauhari, ya, Jauhari jatuh motor masuk lumpur, mutiara dalam lumpur. Okay. Ada 4 mutiara setiap kita dapat. Tetapi mutiara itu yang mahal harganya akan tidak ada nilainya, tidak ada harganya oleh 4 perkara juga. Ini kita ngaji. Yang namanya mutiara itu perhiasan. Yang namanya perhiasan kita kena jaga, kena rawat, kena membuat kita indah. Tapi perhiasan itu akan hilang nilainya, tak ada harga kalau kita tak pandai jaga, tak pandai rawat. Itu dia. Apa dia mutiara itu? Dan apa yang menghancurkan dia?
Amal jauhar, adapun 4 mutiara itu apa? Pertama, fal aqlu, akal. Ini akal, mutiara paling mahal ni. Kita terhormat kerana ada akal. Tak ada orang gila terhormat. Yang terhormat orang gila mana ada. Kerana akal lah kita datang sini. Jadi akal ini mutiara paling mahal. Orang itu boleh kerja di PNS kerana ada akal. Nah, tu. Ibu diambil jadi isteri kerana ada akal. Cuma kadang-kadang ada isteri cakap, saya ustaz tengok suami dia tu, kadang hilang akal saya ustaz. Kacau dah. Yang pakcik tu pula bila nampak janda lalu, kenapa? Aku kalau tengok janda tu hilang akal aku. Itu satu, fal aqlu, akal. Yang kedua, wad-din, agama. Nanti kita bahas pelan-pelan dulu. Kalau tak habis nanti sambung besok malam di mana tak tahu saya. Ini kita berangkat. Jadi sengaja tak dihabiskan, besok malam disambung. Ni kita bincang mutiara dulu. Yang menghancurkannya kita bincang besok malam. Biar ramai sikit. Wad-din itu mutiara paling mahal, agama. Selanjutnya wal haya, sifat malu. Sifat malu itu mutiara paling mahal. Kata Nabi, al haya nisfu iman. Malu itu sebahagian dari iman. Tapi makcik cakap, masuklah, tak payah malu-malu. Itu dia lagi satu masalah. Awak kat rumah ni jangan malu tak payah malu. Anggap rumah sendiri. Amboi, tak sayang gigi cakap. Boleh ke cakap tak usah malu, tak ada. Amboi, timah. Ada kan? Padahal malu itu mutiara mahal. Datang makcik tak payah malu lah. Datang bertamu orang lain, Assalamualaikum, ada Abang Jamal. Abang Jamal tak ada, masuklah, tak payah malu. Nah, itu dia. Al-haya, sifat malu. Yang terakhir, wal amal soleh. Amal soleh. Ini mutiara mahal 4. Saya belum bincang apa yang menghancurkan 4 ini. Sengaja tak bincang. Kerana waktu banyak panjang, kita relax. Pertama, akal. Pak, Bu. Akal fitrahnya suci, Pak. Akal tak bohong. Yang bohong nafsu, Pak. Bapak tak percaya, cuba tanya maling, pencuri itu tanya. Terus saya tanya pencuri, penjudi tanya. Kau tahu tak judi itu salah? Tahu. Tak tahu. Kadang bapak tu nasihat anak lagi. Atan, kau jangan ikut perangai bapak. Tengok. Pasal bapak ni degil. Dulu tak nak mengaji, tak nak belajar sembahyang. Pasal bapak sekarang tak pandai mengaji. Kau jangan ikut perangai bapak, ingat. Tengok, itu akal. Saya cerita dulu, boleh?
Di dalam sebuah kitab lama dikatakan, ketika Allah menciptakan akal itu disuruh tawaf oleh Allah. Pilih. Sudah tawaf? Sudah tawaf? Allah tanya, man anta? Engkau siapa? Akal jawab, ana abduka wa anta Allah. Aku hamba engkau, engkau Allah. Itu akal. Cuba tanyalah orang Islam di sini, engkau hamba siapa? Dia jawab apa? Dia jawab apa? Tanya, engkau hamba apa? Itulah. Dia jawab apa? Hamba Allah lah. Padahal tak sembahyang. Solat pun tidak, tapi hamba Allah juga. Allah mana tu? Ni cakap betul, ni cakap sini habis sini je lah. Ini akal. Man anta? Engkau siapa? Ana abduka wa anta Allah. Aku hamba engkau, engkau Allah. Sadaqta, engkau benar. Oleh karena itu kata Allah, aku akan ciptakan makhluk, aku akan letakkan engkau di situ, dan karena engkaulah makhluk itu mulia. Kita mulia ni kerana ada akal. Makanya jangan salah faham, jangan guna akal main-main, mengakal-akal orang Melayu. Dia disuruh pandai, bukan pandai-pandai. Kita ni lain. Engkau kalau hidup pandai, tak jadi pandai-pandai ni. Dia pula suruh pandai-pandai. Lalu Allah ciptakan nafsu. Ini dia. Allah ciptakan nafsu, Allah suruh tawaf nafsu tadi. Sudah tawaf, Allah tanya, man anta? Oh, nafsu ditanya, ana, anta. Oh. Aku, kau. Itu nafsu. Man anta, kau siapa? Ana, anta. Aku, engkau. Itu. Nafsu jawab. Allah rendam nafsu itu dalam neraka berapa lama? Lama dia rendam dalam neraka tu, ditarik balik, suruh tawaf lagi. Man anta, engkau siapa? Aku, engkau. Dah masuk neraka, degil lagi tu. Lalu Allah masukkan nafsu dalam neraka, dia tak kasih makan dan minum. Setelah itu Allah naikkan, Allah suruh tawaf. Allah tanya, man anta, engkau siapa? Barulah ngaku. Kenapa perut lapar? Ana abduka wa antara. Aku hamba engkau lah Tuhan aku. Kenapa? Karena dia lapar, dia tak boleh tahan. Itu sebabnya puasalah yang mampu mengekang hawa nafsu. Itu sebabnya hanya puasalah yang mampu mengekang hawa nafsu. Cuba kita buka Quran. Allah tu bersumpah 4 kali. Allah yang bersumpah, bayangkan. Sekarang ada suami bersumpah, demi Allah mama konon. Apa? Demi Allah saya. Isteri dipanggil saya, suka. Ingat sayang, syaitan. Hati-hati kalau suami panggil saya itu tanya, saya apa bang? Sayang atau syaitan? Dia, sama awal dia masalah dia. Ingatkan saya sayang. Rupanya isteri suami panggil syaitan. Yang lebih tu yang tak sedap tu apa? Suami isteri panggil suami dia papa. Itu tak kena betul. Terutama orang Melayu lah. Karena papa tu bahasa Melayu melarat, miskin.
Papa kedana. Itu masalah. Asyik papa. Melarang engkau. Tak kaya. Pasal papa terus. Cubalah ganti. Jangan papa apa. Ini nak moden konon. Makan cembolit. Lacan. Kakak papa. Apa nak konon? Apa? Isteri panggil abang, suami panggil adik, kan sudah. Ini tak papa, mama. Papa bulan muda, tak ada duit, pipa. Okey. Allah sumpah 4 kali, watin, wazaituni, waturisini, wahazal baladil amin. Demi pohon tin, demi pohon zaitun, demi bukit Tursina, dan demi berkah kota Mekah. 4 kali Allah sumpah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kata Allah, kami dah ciptakan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Itu yang cakap Allah. Betul kan? Kami ciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Dari makhluk yang lain, kita lah paling baik kalau nak tahu. Malaikat baik-baik, malaikat memang paling baik, dia tak tahu salah. Malaikat tak tahu salah. Setan pula terbalik, tak tahu baik. Kalau malaikat tak tahu salah, kalau setan tak tahu baik, kalau hewan tak tahu mana salah, mana baik. Kalau kita ni, itu dari antaranya, kadang salah, kadang baik. Itu manusia. Dia rangkum semuanya. Kadang-kadang sifat malaikat, kadang-kadang sifat setan, kadang-kadang sifat hewan. Itu kadang-kadang. Kata Piramli, kadang-kadang. Ya kan? Kadang-kadang. Kenapa manusia paling mulia? Akal. Nah, ketika kita tidak mampu menguasai akal, ini dia. Summa radadnahu asfala safili. Engkau akan jatuh hina, lebih hina dari hewan. Kalau tak pandai menggunakan akal. Okey. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, mari saya coba mengajak Bapak Ibu menggunakan akal sekarang. Kita gunakan akal sekejap. Boleh? Begini. Kenapa Allah suruh kita ibadah? Itu akal bertanya. Atau saya masuk dulu lah, baru kita bahas. Karena Allah berikan kita akal, maka diberi mutiara yang kedua. Namanya apa? Ad-din, agama. Dalam bahasa Arab disebut ad-din, dalam bahasa kita Indonesia disebut agama. Kita dikasih agama karena ada akal. Orang tak ada akal, tak ada agama. Betul? Ad-dinul aqlun. Agama itu bagi orang yang berakal. Tidak ada agama bagi orang yang tidak berakal. Ad-dinul aqlun la dinul liman lam aqlalah.
Agama itu akal fikiran. Tidak ada agama bagi orang yang tidak berakal. Mari kita gunakan akal sehat kita dengan agama sekarang. Agama itu makna dia apa? Bahasa Indonesianya, bahasa Melayu lah. Kalau bahasa Arab ad-din. Kalau bahasa Indonesianya agama. Tapi agama itu sebenarnya berasal dari bahasa Sanskerta. Dari dua kalimat. Ini kena paham dulu. Agama. A berarti tidak, gama berarti sesat. Jadi agama itu maksudnya dalam bahasa Indonesia tidak sesat. Jadi apapun nama agamanya, apapun jenis agamanya, memang mengajarkan orang tidak sesat. Nah, kalau ada orang sesat, itu bukan salah agamanya, dia yang salah. Dia jangan bawa agama. Tengok orang Islam, anak gadis sekarang banyak hamil di luar nikah. Islam tahu, Islam larang lah, ya kan? Kenapa Islam dibawa? Sekarang kalau pakai sepatu baru di masjid kan, silap-silap hilang tahu. Itulah orang Islam. Orang Islam larang curi sasut dalam masjid. Itu yang jadi masalah sekarang. Agama itu tujuannya mendidik, mengajak umat tidak sesat. Bapak carilah agama, pasti itulah jalan. Nah, banyak agama Pak, kita tak usah cerita agama orang. Tak usah, tak payah. Buat apa nak cerita agama orang? Agama kita ada. Apa kata Allah? Wa may yabtaghi ghairal islam madinan wa la yuqbal min wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa mencari agama selain Islam, maka agamanya ditolak dan di akhirat termasuk orang merugi. Kita tak usah bahas agama orang, kita bahas agama kita. Allah yang menciptakan manusia, lalu Allah yang kasih agama pada manusia. Agar mudah dipahami, agama itu artinya mengajar orang tidak sesat. Agama itu sebuah peraturan, undang-undang, atau paham sikit. Undang-undang. Coba tengok. Istri Nabi, suami jadi Nabi, istri dia kurang ajar. Istri Nabi Lut. Nabi Lut Islam, istri dia masalah. Ibu-ibu nanti jumpalah, suami ustaz, istri pula tukang umpan. Bukan gini lah, bukan sana tu. Ada tak jadi gitu? Suami ustaz, istri pula, ya Allah, asyik nyalahkan orang aja. Tuh. Istri Nabi ada yang tak Islam, bayangkan. Anak Nabi Nuh, bapak jadi Nabi, anak dia jadi apa? Preman, samsing. Jangan heran anak ustaz ada samsing. Kita pula ngutuk pandai. Pak Imam baca bagus, anak dia samsing, boleh belakang. Imam kalau baca Quran bagus, tapi anak dia mengutuk aja. Apakah Nabi Nuh tak ajar anak? Dia ajar. Apakah Imam tak ajar anak? Ajar. Hidayah urusan Allah. Ini masalah. Ada bapa Nabi yang tidak Islam, bapa Nabi Ibrahim, bayangkan itu. Ya kan? Ada lagi pakcik Nabi, Abu Lahab, Abu Talib.
Islam. Cuba tanya, siapa kita ni? Siapa kita? Anak Nabi bukan, saudara Nabi bukan, apa lagi? Bapa Nabi bukan, sekampung dengan Nabi pun tidak. Tapi Allah kasih agama Islam. Nak kurang apa lagi? Inna dina indallahil Islam. Tidak ada agama yang Allah redha kecuali Islam. Dan makanya kita bersyukur dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa panji-panji Islam. Bersyukur jadi orang Islam. Nah, baik, sekarang kita stop di sini dulu. Kita bahas dulu. Jadi antara akal dengan agama itu tak boleh dipisahkan. Oke, sekarang kita bahas. Bu, handphone saya ni untuk apa? Untuk boleh komunikasi. Ya kan? Saya nak telefon isteri, boleh. Isteri jauh, telefon. Saya nak telefon adik-beradik, boleh. Ya kan? Dengan syarat dua. Ada handphone, ada SIM card. Betul? Bapa, ibu punya handphone. Harga handphone murah. Berapa? 50 juta. Bapa punya handphone 50 juta, Pak. Bukan Samsung, Samsung, Pak. Samsung. Tetapi handphone bapa tak ada SIM card, tak ada nombor dia. Boleh call, boleh telefon? Tak boleh. Semahal apapun handphone bapa, kalau tak ada SIM card, tak boleh nak telefon. Okey, itu satu. Ini saya ajak bapa menggunakan akal ni. Bukan nak mengakalkan, nak apa pula. Ibu bapa punya SIM card nombor cantik 0811077777. Cantik nombor dia. Ya kan? 081111, banyak satu dia. Ini bukan kampanye bagi tahu ni, buat salah 18 ni. Ini nombor cantik satu. Tapi tak ada handphone, boleh telefon? Tak boleh juga. Nak untuk boleh telefon mesti disatukan. Betul? Walaupun handphone dia harga murah, tapi kena ada SIM card. Jadi itulah agama dengan solat, tak boleh pisah. Karena itu tiang. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamadin wa man tarakaha faqad hadamadin. Bahwa solat itu tiang agama. Siapa yang dirikan solat menegakkan tiang Islam, siapa yang tinggalkan solat meruntuhkan tiang Islam. Ini yang merisaukan Rasulullah. Akhir zaman Islam ini tinggal nama. Ini yang kita peringati maulid apa? Untuk mengembalikan cahaya Islam. Ada handphone tak ada SIM card buat apa? Ada orang mobil Fortuner, rumah 2 tingkat, jabatan tinggi, anak sukses semua, tapi tak solat. Itu ada handphone tapi tak ada SIM card. Memang mobil Fortuner, rumah 2 tingkat, aircon semua, pakai AC, anak PNS, ada pegawai, kontraktor, tapi tak sembahyang. Kau ada handphone tapi tak ada SIM card, kau tak boleh cakap dengan Allah. Atau ada orang suka sedekah,
suka datang ke majlis taklim, suka mengaji, tapi tak solat, itu ada SIM card, tak ada handphone pula. Macam mana sekarang? Nah, untuk itulah kita tak boleh nak pisahkan antara handphone dengan SIM card. Ini kalau saya bahas ini saja ini mungkin 3 jam. Tapi saya kasihan bapak. Lebih-lebih saya lebih kasihan lagi belum makan. Ini kalau dibahas ni, bapak cuba buka cek tu di situs Majlis Ulama Singapura. Nanti ada pendakwah di sana, termasuk nama saya paling bawah. Saya kupas suratul Fatihah itu di Masjid An-Naim Hougang setahun lebih, Pak. Itu Fatihah aja setahun lebih, Pak. Bapak boleh, saya lupa deh, wirid.com, wirid.com Majlis Ulama Singapura. Nanti cari situ kupasan suratul Fatihah. Pertemuan seminggu sekali, Pak. Ini karena lockdown saya tak balik Singapura, duduk sini, pusing sini-sini aja lah. Nih, saya tanya ibu-ibu, bapak-bapak, kita gunakan akal sehat dulu. Jadi kalau kita akal sehat, tidak mungkin melepaskan sholat. Betul? Kalau akal sehat. Nanti kita bahas satu sabda Nabi tentang akal sehat. Ibu, kalau urus SIM kantor polisi, pertama jumpa polisi, pagi Pak, pagi, kata polisi, saya nak urus SIM Pak. Oh, ibu ada KTP. Dia tanya apa? KTP dulu, betul? Oh, Pak, KTP dulu Pak. Kasih KTP, yang lain menyusul data. Tapi bapak bilang, saya tak ada KTP Pak. Oh, itulah. Bapak tolong Pak, urus KTP dulu Pak. Betul? Lainlah main belakang. Kita tak campur loh. Ni yang lurus jalan cerita ni. Main belakang kita ada cerita. Ni cerita lurus. Ibu masuk rumah sakit. Yang ditanya apa? KTP. Ini Dr. Julpan. Tolong KTP dulu. Ya kan? Nak data. Tak ada KTP. Macam mana aku nak isi data? Tak ada KTP. Diragukan warga negara. Dia tak ada KTP. Itu macam mana? Tak ada bukti. Nak cakap warga negara Indonesia, bukti tak ada. Kan susah tu. Okay. Bapak buat duit 1 koper. Pak, 1 koper buat duit. Buka rekening bank. Orang bank tanya apa? KTP juga. Jadi KTP ini menentukan identitas seorang warga negara. Nah, solat itulah KTP orang Islam kalau mau tahu. Awalu yuhasabu abdun yaumal qiyamah solat. Iza saluhat sa'iru amalu, wa iza fasadat sa'iru amalu. Kalau di dunia yang pertama ditanya KTP, di akhirat pertama ditanya solat. Kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Kalau solatnya ditolak, yang lain ditolak. Tuh. Nak saya tajamkan lagi? Nak kata nak? Nak. Tolong fikir baik-baik. Ini mulai fikir. Saya ngajak bapak ibu berfikir. Bu, nanti camkan apa yang saya cakap ni. Tolong fikir baik bapak-bapak. Kat rumah nak tidur ni, betul kata Ustaz. Okey. Saya tanya ibu-ibu dulu. Ibu jawab jujurlah. Tiada dusta di antara kita. Mantap. Bu, kalau ada orang solat tak baca suratul Fatihah, soalan saya, sah tak solatnya? Mantap. Mantap.
ni lain cerita ni. Itu maka saya jaga ni. Jangan sampai naik ni pula ni. Jadi kalau ada orang solat tak baca suratul Fatihah, tak sah solatnya. Betul? Kenapa tak sah? Karena pandai kau jenab. Karena meninggalkan rukun. Betul? Bagus. Pandai cepat. Pak. Kalau ada orang pergi haji, tidak wukuf di padang Arafah, wukufnya di padang Sedempuan. Soalannya, sah tak hajinya? Sah tak haji? Betul diam. Tak sah. Kenapa tak sah? Karena meninggalkan rukun. Pak, kaedah fikih itu, Pak, yang dikatakan sah itu cukup syarat dan rukunnya. Paham? Kalau kaedah fikih, apabila cukup syarat dan rukunnya, maka sahlah dia. Tidak cukup syarat dan rukun, maka batallah dia. Paham? Okey, ini dia. Cantik ni. Soalan saya, solat itu masuk tak rukun Islam? Ayo. Ada tak rukun Islam dalam solat? Bu? Rukun Islam itu masuk tak dalam rukun Islam? Solat. Solat itu masuk tak dalam rukun Islam? Okey. Kalau solat dia tinggalkan, sah tak Islam? Ini pertanyaan tajam. Nak mengamuk-ngamuklah seorang. Saya tak cakap bapak kafir, tak. Saya tak cakap ibu kafir, tidak. Saya cuma tanya, kalau seorang Islam dia meninggalkan solat, tidak izin syar'i, apa dia? Kalau perempuan tak solat, faham, datang bulan. Laki-laki tak solat, datang gila. Nah, itu soalan saya. Jadi kalau ada orang Islam tak solat, apa Islamnya sah tidak sah? Itulah persoalan sekarang. Jadi itu kata Pak Kepala Desa, jangan kosong bawa ni, kena balik ni, kena fikir masalah ni. Ya kan? Yang selama ini kita cakap saya Islam, padahal dah batal. Pak, Bu, ada hadis Nabi mengatakan ini, biar paham. As-salatu fid din kama sari fil jasad. Salat dalam agama, kata Nabi, bagaikan kepala dengan badan. As-salatu fid din kama sari fil jasad. Salat dalam agama bagaikan kepala dengan badan. Artinya tak mungkin dipisahkan. Orang tak punya tangan boleh hidup? Boleh. Tak punya kaki boleh hidup? Boleh. Kalau ada orang hidup tak punya kepala, orang hidup lari. Artinya mustahil pada akal ada orang hidup tanpa kepala. Mustahil pada akal orang Islam meninggalkan solat. Itu masalah. Jadi kalau ada orang Islam tinggalkan solat, berarti dia ada badan tapi tak ada kepala. Siapa dia? Ada badan tak ada kepala. Siapa? Ya kan? Nak cakap hantu takut. Dah lama jadi hantu dah. Okey. Kenapa Nabi cakap bagaikan kepala dengan badan? Solat bagaikan kepala dengan badan? Bu,
Di kepala letaknya akal. Betul? Orang cakap fikir sini. Kalau dia tak solat, berarti tak ada kepala. Tak ada kepala, tak ada akal. Selesai masalah. Tu dia. Ini aku kalau tahu Ustaz macam ini cakap, baik aku tak datang. Aku je kena nampak. Ini bukan soal siapa kena pakcik. Betul tak? Di kepala ni letak akal. Jadi kalau orang Islam tak solat, artinya tak gunakan akal. Dia tak menghargai akal. Yang kedua, kepala ni lambang marwah. Orang main tangan boleh pegang kepala je. Kau jangan pijak kepala aku. Kau melewat sampai nak pijak kepala, nampak? Itu. Nah, ketika orang Islam tak solat, berarti dia tidak ada marwah. Tak ada harga diri di depan Allah. Di depan manusia mungkin orang hormatlah, tapi di depan Allah dia tak ada harga. Okey. Terakhir tentang solat. Banyak cerita solat ni. Pak, Bu, saya selalu cakap ni, selalu. Mana yang perlu laut, ikan yang perlu laut, atau lautnya yang perlu ikan? 40 saat dari sekarang. Kelompok B. Bismillah. Ikan yang perlu laut atau lautnya perlu ikan? Ikan perlu laut, artinya tidak ada kepentingan laut pada ikan. Faham? Ikan nak masuk ke laut, masuklah. Ikan nak tinggal di laut, tinggallah. Takkan menambah besar air laut. Okey. Oh, ikan tak mau tinggal di laut, tak ada masalah. Tidak akan mengurangi besar air laut, betul? Tapi kalau dah ikan tinggalkan laut, kau siaplah direbus, dibakar, diasam pedas, digulai. Itulah resiko ikan yang tinggalkan laut. Betul, Bu? Sama. Kita nak sembah Allah. Kita mau sembah Allah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Tidak menambah kebesaran Allah. Wallahi, demi Allah saya katakan, satu dunia bilang Allahu Akbar, tidak akan menambah besarnya Allah. Satu dunia orang tidak mau menyembah Allah, tidak akan pernah mengurangi kebesaran Allah. Betul, Pak? Kalau Bapak menyembah Allah, Allahu Akbar, berarti Bapak ikan yang masuk ke laut aman, Pak. Aman. Ini bukan kebanyakan yang salah faham. Saya tak punya bahasa apa lagi, tak mungkin amin pula. Amin, Pak, tak sedap lah. Ya kan? Kalau ikan dah masuk laut, aman. Hidup tenang. Betul? Kalau bapak ibu sudah tidak mau menyembah Allah, berarti bapak ibu ikan yang tinggalkan laut, siaplah nanti direbus, dibakar di neraka. Selesai. Saya ingat dulu, ingatlah, mak saya bangunkan kami sembahyang. Mak saya tu kalau bangunkan anaknya, sembahyang subuh paling berat kan? Kita budak-budak, sembahyang subuh paling berat dulu. Boleh mak saya bangunkan, Ma Rabbuka, Ma Rabbuka. Siapa tak solat subuh masuk neraka. Aku bangun cepat. Jadi bapak ibu faham, mana mungkin ikan boleh tenang di darat, mana mungkin ikan boleh hidup di darat. Sama, mana mungkin orang Islam tinggalkan solat, hidup boleh tenang. Jadi kalau bapak ibu dah tinggalkan solat,
Berarti kita ikan yang tinggal ke laut. Jangan sibuk juga, nanti sibuk. Begitu meninggal, cakap apa? Mudah-mudahan husnul khotimah. Dia tak semayang lah, berada apa husnul khotimah ni? Dalam keadaan maksiat dia mati tu. Semoga lapang kubur dia. Amboi, dia ni tak semayang. Semoga masuk surga. Engkau panitia surga ke? Yang kau nak masukkan orang, engkau belum tahu masuk lagi. Macam dia pula panitia surga, main tolak-tolak orang masuk. Ini kita maulid Nabi malam ni. Pak, Bu, ni rahsia, jangan bagi tahu siapa-siapa. Boleh? Ni saya cakap betul ni. Boleh simpan rahsia ni, Bu? Boleh simpan rahsia ni? Jangan bagi tahu PRT ya. Dalam kubur ada soalan tak? Ada. Soalannya bahasa apa? Bahasa Arab pula. Bahasa Arab. Yang kita pula tak tahu cakap Arab. Ni problem, Pak. Problem. Siapa yang jawab? Itu masalah. Tak mungkin kita nak jawab. Kita jangan cakap Arab, cakap Melayu pun tak boleh. Berarti ada yang jawab ni. Nah, maka Rasul mengatakan 12 fadilah solat, di antaranya apa? Jawabul munkar wan nakir. Dia sebagai jawaban bukan nakir. Semua soalan munkar nakir itu jawapannya dalam solat dan menjadi rukun. Ketika ditanya, ma rabbuka, siapa Tuhanmu? Datang takbirnya, Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Karena hari-hari sebut Allahu Akbar. Man imamuka, siapa imammu? Dia wajib baca Quran dalam solat. Suratul Fatihah ummul Quran. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidaklah sah solatnya kalau tak baca ummul Quran, Alkitab, yaitu Fatihah. Datang bacaan Fatihahnya, Al-Quran imani. Man nabiyuka, siapa nabimu? Datang salawat, Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad nabi. Man ikhwanuka, siapa saudaramu? Datang tasawuf akhirnya, assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin, orang soleh saudaraku. Man kiblatuka, mana kiblatmu? Baitullah kiblat, karena di hari-hari ada kiblat. Itu kalau solat ada yang jawab. Kalau tak solat siapa nak jawab, boy? Kau cakaplah sekarang. Bukan marah, bagi tahu. Kita umur dah 60, 70. Dah dekat dah tu. SK dah tengah tarik je. Betul. Ni sayur nangka biji kemiri dah tua bangka, tak sadar diri, Pak. Cuba nanti makcik balik rumah, hidangkan makanan dengan suami. Bang, makan. Sudah siapkan dah? Makan. Dah saya siapkan. 2 kali panggil suami, mulailah menengking. Abang nak makan ke tidak? Je. Boleh. 3 kali panggil, darah tinggi naik. Suami kasih duit sama isteri. Dek, duit belanja kat meja abang letak. Duit belanja kat meja abang letak. Tu 3 kali panggil isteri, jawab mengamuk suami. Bapak bayangkan munkar nakir nak tanya sampai kiamat ni. Ma rabbuka, bukan sekali dua, Pak, sampai kiamat. Tak darah tinggi malaikat munkar nakir tu. Habis, Pak. Habis, Pak. Maka saya cabar. Malam ini Masjid Taufik saya cabar. Kalau ada orang Islam mati tak sembahyang seminggu, tak usah sama seminggu. Mati hari ini, mati hari ini, besok kali lah. Biru birat badan dia, Pak, dia letak malaikat tu.
Kalau kita boleh menghadapkan ke kiblat, malaikat punya marah. Pandai kau ngadap kiblat, pandai. Waktu hidup ke mana kau? Kau ngadap kiblat, orang yang ngadapkan, bukan kau nak ngadap orang. Pandai kau ngadap kiblat. Kalau kita boleh hadapkan muka kiblat, apa susah malaikat nak pusing? Kau tak payah hadap pusing, hadap sini kau. Kalau nak cabar, pergi tengok, galilah kubur orang tak sembahyang, galilah kau berani. Bu, telefon anak. Ni saya cakap bagi akal ni. Telefon anak. Mat, kau kat mana? Ada kat rumah, Mak. Datang rumah kejap. Mak masak asam pedas. Tak datang. Satu hari 5 kali mak telefon, suruh datang rumah, tak datang-datang. Macam mana? Marah tak? Apa ibu cakap? Mat, tak payah datang rumah mak lagi. Betul? Ni Allah panggil satu hari 5 kali tak datang-datang. Allah marah dikasih dia corona. Tak payah kau datang. Itu corona apa datang? Kena dipanggil-panggil tak datang-datang kok. Dikasih corona. Okey, selesai solat. Mutiara selanjutnya wal haya, sifat malu. Sifat malu, Pak. Saya tertarik dengan ucapan Rabi'ah Al-Adawiyah. Pernah ditanya Rabi'ah Al-Adawiyah ini, ulama sufiah perempuan, wahai Rabi'ah, tolonglah jelaskan kepada kami apa maksud firman Allah dalam surat An-Nisa 34. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Laki-laki mimpin perempuan. Karena di antara mereka ada kelebihan masing-masing. Aku nak tanya, kata Sufyan Ats-Tsauri, apa kelebihan laki-laki dan apa kelebihan perempuan? Ini kena faham. Kata Rabi'ah Al-Adawiyah, kepada laki-laki Allah berikan 9 tingkat akal, 1 tingkat nafsu. Malu Allah kurangkan. Jadi laki-laki ni memang kurang malu. Pasal dia kencing tengah jalan kadang-kadang, tinggal angkat kaki sebelah aja, jadilah dia. Bapak ibu tengok, saya tak heran, mana ada perempuan kencing tengah jalan tu? Tak ada, laki-laki buat, Pak. Turun dari mobil kadang buka pintu kencing tu, slow je. Memang dia kurang malu, Pak. Memang tu tak heran dia. Perempuan dia takkan buat, yakin saya. Kalau dia buat, setan berlari. Jadi laki-laki 9 tingkat akal, 1 tingkat nafsu. Malu Allah kurangkan. Nanti kita buka fakta, kenyataan. Tapi pada perempuan, dengar baik-baik, kepada perempuan 9 tingkat nafsu, 1 tingkat akal. Malu Allah lebihkan. Bu, di mana kelebihan perempuan? Pada sifat malu. Betul. Makanya saya katakan ibu malam ni juga saya beritahu, kalau ibu boleh jaga sifat malu ni dan tanamkan kepada anak-anak perempuan, selamat dia. Selamat, kerana itu mutiara paling mahal bagi perempuan. Kenapa perempuan bawa sana, bawa sini dan macam piala bergilir? Malam ni si Ahmad bawa, besok si Tony pula bawa. Hari ni Zainal bawa, besok si Abu pula bawa dah. Kerana dah tak ada malu. Ini perempuan, nafsu dia 9, laki-laki 1 je. Makanya tidak ada dalam sejarah dan tak pernah saya dengar pun
ada kasus perceraian, kenapa engkau ceraikan isteri engkau? Isteri aku lemah syahwat. Tak ada. No, tak ada, tak pernah. Tak ada perempuan lemah syahwat. Yang lemah syahwat laki-laki, Pak. Yang dibeli obat kuat lah, macam-macam obat kuat. Apa lagi tu? Kuku bima lah. Orang kuat bini marah tu. Kuku bima. Kenapa suami makan obat kuat? Karena dia tahu untuk kepentingan isteri. Betul tak? Ngangguk je. Itu sebabnya wanita ini, saya katakan, fahamlah. Karena nafsunya 9 tingkat, hak talak dia tidak diberikan. Karena akal laki-laki 9 tingkat, maka hak talak ada sama laki-laki. Kenapa? Karena laki-laki punya akal 9 tingkat, dia akan berfikir sebelum berkata. Perempuan nafsunya 9, akal 1, akan berkata dulu, berfikir. Terbalik, Pak. Kalau sempatlah perempuan boleh jatuhkan talak, aku ni dah berapa kali duda lah. Minggu ni nikah, minggu depan duda. Minggu ni nikah, Senin nikah, Selasa kena cerai. Penuh mahkamah hari-hari. Sebab perempuannya sama gaduh, ceraikan aku. Ceraikan aku. Itu aja ingat dia. Nasib baik, Pak, perempuan tak boleh jatuhkan talak. Kalau sempat dia jatuhkan talak, apa jadi kita ni? Tuh. Jadi ilmunya pada perempuan satu aja. Selagi ibu bapa mempertahankan sifat malu, maka bapa ibu selamat. Cuma kadang-kadang kita masalah dia. Dengan orang cakap, masuklah makan. Jangan malu-malu tau makan. Malu, jangan malu. Jangan malu, jangan malu. Orang itu yang ditahankan orang, dia pula jangan-jangan. Dalam rumah ni tak boleh malu. Tak boleh malu pula lagi dah. Jangan diamalkan cakap begitu. Malu tu mesti ada. Terutama anak gadis. Anak gadis. Kau tak buat malu nanti dia. Kalau tak ada malu, buat malu lah. Tuh. Terakhir. Wal amalus salih. Mutiara kalimah al-taqwa diberikan kemampuan oleh Allah dengan rahmat dan hidayahnya untuk melakukan amal soleh. Nah, Bu, Bapak, apa itu amal soleh? Itu pertanyaan. Amal soleh itu amal baik, Pak Ustaz? Belum tahu. Memang solat itu amal baik, belum tentu Allah terima. Yang dikatakan amal soleh, nih, satu, syaratnya amal itu diterima Allah. Itu soleh tadi. Kalau tak terima Allah, salah. Kita solat diterima Allah, maka amal soleh. Kalau tak terima, itu bukan amal soleh, amal salah. Bapak sedekah, diterima Allah, amal soleh kan? Kalau ditolak, salah. Ada yang salah. Jadi amal soleh itu satu, bila amal itu diterima Allah. Yang kedua, bila amal itu bermanfaat buat kita yang mengerjakan, baik manfaat di dunia maupun manfaat di akhirat. Contoh, mikrofon ini gunanya apa? Untuk saya bercakap, keluar suara, ada manfaat soleh. Kalau tak boleh cakap, tak soleh. Senang. Saya ini suami yang soleh ke tidak? Tanya isteri, ada manfaat tak? Ada, soleh lah tu. Tapi Ustaz, suami saya Ustaz, asal cakap nak kahwin aja Ustaz. Bu, makcik, ni saya kasih ilmu. Boleh? Nak tak ilmu dia? Kalau suami ibu kahwin lagi, jangan marah. Jangan marah. Saya cakap lagi, jangan marah. Sambut dia dengan baik. Dia datang ke rumah, peluk dia kuat-kuat. Erat peluk. Erat betul sampai tak bernafas.
Tu dia diajar dia. Okey. Saya solat, ada tak manfaat solat dalam diri dia, dalam kehidupannya, dalam perangai, ada diterima solat. Tapi kalau solat rajin, mengata orang pun rajin, solat rajin, mengumpat pun rajin, belum ada manfaat. Inilah mutiara yang mahal. 4. 1, akal. Yang kedua, agama. Yang ketiga, sifat malu. Yang keempat, amal soleh. Kalau 4 ini ada, pelihara baik-baik. Musuhnya ada 4 juga. Kita akan bahas di lain tempat, insyaAllah. Besok malam. Tapi di mana tempat besok? Jauh di sini? Dekat sini? Dekat sini. Dekat sini aja. Mudah-mudahan yang baca doa nanti Pak Imam sini lah, ya kan? Biar Imam baca doa nanti. Mudah-mudahan berkah. Bapak Ibu sekalian, mohon maaf atas segala kekurangannya. Terima kasih perhatiannya. Ceramah tu salah malam, yang ada buat balik, ya kan? Saya tutup dengan pantun lah, pantun biasa. Jalan-jalan ke rumah Cik Dola, singgah dulu rumah Cik Rosli. Kalaulah ada ceramah saya yang salah, janganlah lapor polisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.